and then look to the other side and give someone else a big hug. Hallelujah. Amen. Mai la se patina vi ia ile tua nei tai au. Hallelujah. Pati pati vi ia ile tua nei tai au. In the name of Jesus, our Heavenly Father, we welcome you to church this morning. You may be seated. Hallelujah. Let's get ready to worship the Lord today. Amen. Foldbacks on, please. Hallelujah. We thank you, Lord. Manatua, Lolava, Alofa to Noah, Malolava, Angalele, my Lebaba. Come on, church, let's sing that together again.
Manatua. Let's sing it again, church. Let's think about his life. Tato mafo koronalo manatua. Mai se patina e vi ai le tua nei taia. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. What a beautiful day to be in the house of the Lord. E ui ai na lolo wale tau. Ia olo o iaia severe weather warnings I le tatu atu no. But what better place in an ioso se fa? What better place to be than the house of the Lord? Ya a saula le afa ya ai down mal ka ko falsa ya me sile le down fa ka sika ko mai la se patina vi I le tsua. Hallelujah. Amen. Tapua if you feel like le ni taya be lo lo wale tau pele ai. Let's get ready to worship him this morning. Altos and sopranos. O mato loto. O mato loto augata. Oe au cofi. Alue maya. Alue maya. Mato te ole ole. Mato te ole.
Mato te mana o mia ia e poa I mai se no to po mo I mato tama. Mato te tapua I atuai. Mato te au na atuai. Mato te ngalulu e atuai le atua. Poa I mai se no to po mo I mato le tai au. Eui o na laulo wa le tau le atua. Aia e poa I mai se no to po. Mato te whaau wawa I le samalinga le atua. Mato te tapua I atua I pea. Eui na whaingata. Eui na sou le masa. Atu mauro mato whatua tua ia te oe. Hallelujah. Hallelujah. Oh glory. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Why don't you put your hand on your heart this morning? I pea tu ulo au I lungo lo fata nei tai au. Ma e pese mai e toi pese mai ne tali o tatou pese. Hallelujah. For Imai. Pese mai ai for Imai. For Imai. Ai pea tula I mai nei tai au. Tatou sauni a vatulvi inga le atua. Usu mai tatou pese o lou alofa tama. Ua sili o na lelei. Tatou tapua I atua I le atua le nei tai au. Hallelujah. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. Sing the verse.
wonderful name, Jesus. Oh, we give you the glory, Lord, and we magnify. Mato tevi ya oi le neitaya. Mato te vato le vinga whapetaya te oi. Paia oi, paia oi. Paia oi le tua, paia oi. Mato tevi ya oi, we give you the glory. Give me the praise, Lord. Give me the glory, Lord. Magnify your name, praise your name, praise your name. Oh, we worship you, Lord Jesus. We give you the glory. We praise you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. We worship your name, Father. We worship you, Lord Jesus. Hallelujah. We give you the glory. We give you the glory. Oh, we worship your holy name. We give you the glory. We give you the glory, Lord Jesus. Thank you, Father. Yes. Somebody worship the Lord in this place. Fepuari atule tua le neitaya. Awai sili sili lava oya. Sili sili lava oya. Ebesiayo.
Sili, sili, lava. Hallelujah. Sili, sili, lava, oh, etaba. Sili, sili, lava, mea, etefaya. Sili, sili, lava, oh, yatua uma. Sili, sili, lava, oh, yomatu olanga. Hallelujah. Hallelujah. Sili, sili, lava, oh, enenetaya. Hallelujah, Jesus. We give you glory. Hallelujah, hallelujah. Sili, sili, lava, oh. Hallelujah, Lord Jesus. Hosanna, Hosanna. Glory to you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to you, Lord. Sili, sili, lava, oh. Hallelujah. Sili, sili, lava, Pace viela tua nei taiao. Glory to God. O nei fai titia lo lava vi inga lo matou to mai. Nei taiao o nei avano maulunga matou mai lo whanau. Matou te vivi me whane reina ia te oe. Father, we honor you for this great opportunity to come into your sanctuary. Just to be able to lift our hands and glorify your name. Hallelujah. Ia vi ia oele tua I me uma. Whaftailo alofa, whaftailo sili sili esi. Whaftailo whamaoni. Awana I whaititia lo lava vinga. La matu sawi ni taiao matu te whanulongo ilo fiongo pa ia. Talo le tua mo lau whaunga. Father, we thank you and ask you for your anointing this morning, for the deliverance of your word. Fa'u umai le tufa, lau ona le taiao fa'u le fa'ufonga lau whanau.
A veo se whamurianga ro whiongo pa ia i o mātou loto, se whatu le lei e te toina. A wāra mātou sāwari ngā tai au ai tanene so lava vi inga. Whamuruia i lau e kare sia le nei tai au. Mai tua whuisunga i atanga loro i lungo le ea le nei taimi. Tā peranga whai malanga mai to e fo i mai ma le. Sunga ia Pastor Peter Osu whamune mole. Tai taina mai male manuia lātou whai ngā malanga uma. I ia pe oe ora Yesu. Amen, amen. Thank you so much. You may be seated this morning. Hallelujah, hallelujah, amen. We are ready. If I've titled that to worship team. Yeah. So I may for you initial kako worship team of Sui Netayao. Yeah, we are ready. Suya Kolesia, Saulesi, amen. Yeah. This is tato or I will. Mana mia la to ngalwenga ono tapenanga mole tangi mole fa ya ai le fai titi ai vi ngore tua hallelujah tatu yai mentara right place at the right time to be in the presence of God tatu yai follow le tua ni tai tatu mai alwar po ngapo va ai su e fa malam va po makang ai o ni tai ya tatu te atau nuan me tau fai tatu mai ta pua ile tu ni tau langa tau no lunga le vingo le tua atalo fa tu tatu e kalesia me hu tatu fai musu o tatu e kalesia ni tau ya ele saul makangi ara mo ele si purpuru di afu hallelujah filfilinga tangata al taimi ai le fai ti le vingo le tua atalo fa tu le swafa pelo Yesu Kristo. I also want to say good morning this morning from land of the long white clouds in New Zealand to our viewers and friends and families that are on our live stream this morning. And may God bless you this morning as you join us with our service. Amaruia le tua ya te oe, tātou ainga ma wō o mai mō mai. E fui niso tātou ainga o ngase ngase. Ma le tua lau talo ya, songa ya leao lo ya i whalmai. Ta otu tono la ICU le ni tai au e peona. Aia niso operation sai ai. Ya. Disi fo tatu ai ngoro fata otoria be farmai. Ya tonu fo ai. E fa maro longa le tua. Special greeting this morning to Sunga ya Liva, man faltua ya Virginia from the US of A. Mai sau pati vi ai le tua. Yeah. They're from Long Beach. Yeah. Sunga ya Liva, he's a Raiders supporter. Let's not go there. Ia reri whaftai nei tai au Sauniga fo nei tai au nei ava no maulunga ia fai malanga mai so ngā liva man fai tua Virginia ona ole para au pa ia le tua tina ia iai le nganga whamisi man mawhan whananga le tua le sunga man fai tua ma le kalesia ia mi le ma le ainga pele ia reri al nei tai au so elo tusi whaman mole tusi Isaia nona mtau po lima sumal wha puka Isaiah. Molika tatu timi tua lunga ya verses 1 to 3 fayupunga bo mo luma le tolu tu si Isaia tua lunga le tatu screen from le mole tu spe palang a fe mo lo tu si ya tanga I foine Isaia lo tau po lima sumfa ya ise au mo tatu ni tai au mo lo tu si why don't you say amen. Ya la tatu fai tau fatasi mai de fai mumua fangata mai fai potolu tatu fai tau ia e pese oi na le fine pa sa le fa nau ia leo tele mai ia langa fia oi sa le fatinga wa o sili ona to tele o le fa nau o le no fufua i le fa nau o le no fotale o feta lai mai ia yova ia whalau tele le me tu wailo fale ie, ia whalo ina le pui o le me te nofwai, awa te whai tia, ia wha umi ina o maia, ma ia malo losi au whao,
Aua te o Sofia, le tua pai le tu tau matau ma le tu tau anga vale. O lau whanau fo'i e whai ma lātou tofi nu ese. O aina fo'i e i lātou o ai tu fua. Amene. Whamanuia mai le tua i lau whaafonga ma lau whaitauina o lana upu nei tai au. Praise the Lord. O le tala ia Israelu ma le nuu o le tua o ma le tawhianga. I le teimi na ave whamalosia e Papelania. Rea la o fo'i mai lai mawhatia Israelu, rai le i o, rai makau make a, rai e ki ngā, rai la ngona le mawhatia. A la o le teimi e whamanuia mai le tua. Rea la ele tusi len tātou whaitauina, o le whai upu le mua. Ia pese oe nā le whawhine pā sa whanau e pei tau whai whata oto mai le whainga i le tua o le mea lea. Ai whata tau le lātou ti ngā ma le mawhatia, the shame and the humiliation while they were overtaken by Babylonia. Al kemi ngā awe whamalosia ai, e tā wheanga, e leo se kaimi le lei, a le lau le liu mai le tua, o le teimi e whamanuia mai le tua i lana whanau, i ele li. E eisi teimi au tātou iai le savalinga le tātou te iai, a whesilia tu sesi a te oe, o amai, whamail kako kali, under the circumstances, I'm doing all right. Se esi whaupunga whapea, i lalo ifo o whawhita uli leo ke iai. Ma me e kulai mai ma whaia e sau. I'm doing okay. O te toi whamanatu ia te oe le nei te au, tātou te leo i lalo ni whawhita uli. Lango le atua le tātou te ona ia, you and I are not under any circumstances this morning. Langa e lei lalong i circumstances, e lei lalong i whawhitauli, le alofa ma le anga le lei o loa tua, e sini atu le mana ma le malosi o loa tua le tātou tau onam tātou vivi iai, i lalo whawhitauli, ai lunga oe ave ai e le tua. Why don't you say amen? E le ai e lei lalo tātou i whawhitauli, e lei lalo kakong i a wha, e lei lalo kakong i makangi, e lei lalo kakong i savili, are not under any circumstances, under any circumstances, e mawalunga halevi ingo le tua. E isi whawhita uri leo tūlai mai le vai taun nei, o le tele out west, o le veaia western countries, o le atunu te tele le whaikura kako America, Australia, New Zealand, ma le Pasifika, o le tele o le silo fia tangata o le tua. A tu whawhainu mera whawhai pasenge, to tele ia tangata o solomuri ese mai le tua. Sometimes the more we know, the more we move away from the glory of God. Ai ke loa tu nuia muslimi, ma kungu uia pura mkako whapenga, o le ango ai o tangata lau o le liu i le tua. O le fisili la ia te oe leitai au, o ma mawha se whawhita uli ma se mea na tā wheanga ai oe peo ngā e Papelonia Israelu, ma whatia ai, langona le ma, langona le humiliation ma le shame, ke whape ifo se o ka lera vāngi whainga kā. I want to tell you this morning that God is ready to uplift you in the name of Jesus. O te toi whamanatu ia te oe, e le ai se whawhita uli e manu malo ia te oe, langa, le la tato oe e le whaiupulunga lua, le whamai le tua, e le whaiupulunga lua ngai amata mai. Whaiupulunga lua, ia whalau te leina le me tu wai lo whare ie. This morning it's time for us to extend our tent. Lo whare ie le nei te hao lau savalinga i le tua o le teimi, o le extend o lo whare ie. O masangi e tātou le mea whare ie, a whare ie, e whare i kikia, whekou I leia e malu a inga, me mga o koe kukongu, a rau whamaila tua le ai, the blessings are coming, it's time to extend that tent. Mga o, whake lero whare ie. A whare kiki kako whare ie, whare kiki kako kapenganga, wali miki fo e kako whamanianga le tua, it's almost as if we have limited the glory of God and the power of God. It's time spiritually to extend your tent. Praise the Lord. Kaya nga mangu leo fili, o le maalia e. Rea ma se si arofo le fili.
Wow, fili ke mangeso. It's not a good thing. E ke nonga mangu fili. A osol fili on ko ke lea o kas ka mai kingo. Ai a osol maulunga, but ai kangola ku le fili ko muska mai fangua. Ko muska mai fangul fili. Ka pungi dai. Ngale osol fili pa do lunga fa le ka pungi. Osolunga pa do ka pungi. Osolunga pa do ke longa. E fai ya convince le ulo le mafau fau fili. Ngal pawal ka mai maulunga yo soe. La ku pa ka pungi. Ai kangola se ka kala ka pungi me fau fili. E osol fili ngal pawal maulunga ko yo soe. Ele ko ya maulunga. Family, it's time to have eser ka ko kapungi falanganga. Langa wo fa ka ko mali bikit ka ko savalinga ile tua. O le tele me tu lai mai. La ko lunga paro. O fa pe ka ko nga o ia nga kai mo lunga ka savalinga mo famurianga mai ile tua. But this morning God is saying it's time to extend your tent. O ke mi fa ke leo lo falie. Amen. Ave esel ka pungi ngai fala velave ya te oe. Fa te lelo, it's time to enlarge your tent. Fa yupola le lua ma le tolu. These two verses, lua ma le tolu. O le te fia tala noa tua ya te oe. Ya. Tanga I fola fa upunga lua ma le tolu. Fa manatu ya te oe le taia o sili atu le me mawhaia le tua. God is more able than what you think. O me kawe lau mafau, ma me ngata ile alu ka pungi lau savalinga me sili atu me mfai le tua. E te le atu le me mfai ma sila fia le tua ma natu le tua. Ria le ri. Masangi ka ko laku drive through a McDonald's. Ai fai ko ro fa kaunga me le kenge fa kaulanga me le train ai lako staff. Would you like a large? Well, for your they always ask you in McDonald's drive through, would you like to upgrade to a large? Family, God is saying to you this morning, it's time to go to a large. It's time to extend. It's time to go to the next level. Think big. Tato mana tunatu le lofo malanga leo le tua. Yese menga sai tia makau fiofia oe. Ka fiofia ka ko mafufonga pauale mele nga kaila kupe pauale mele nga kaila marosi pauale mele nga kaila uloa ai ko kangola ko ilo. If you look back and you see the glory of God and the power of God, if nga le tua menga au mai o nga fa pele, how did I do that? Nga fa penga o mo fa nga fa pe fenga o mo fa le fa malo longa le nga fa pe fenga o mo fa le kau le mele nga fa pe fenga o wo le mele langa fa mai le tua family lo watali lo fa fine o le temi o fa lau te leo lo fa ie. Stop limiting yourself. Nga ke ngo fa e makau fiofi nga le pa wale o le mem fa e kulngi ai nga ka ko fa na velave ai manga o fa kau le risi me ke le ke ba fa ya a ke ngofa o malimiki me momua fa maia ia le tua ile tusi lea mai ia falo inga le pui o me te nofo ai. Stretch your tent curtains. O isi ke mikako ke ngofa fa kali o dal ke me mai le tua le mea Ame ake me ko mai le tua se me ko fa popo le piko o fa le ie inga ia ke le o sa valinga fa le nganga mai saia it's time to follow o kara fenga ile le ia fa le ie ngai ke oe ara ponga nga ke ngofo fa kali ko mai le tua se fa popo a lo ya te oe o lo yo lima o lo ya te tatou fa valinga Paule be tulunga fa lore fa le ie o ma fai e oe ngo fa lo kele ma fa ke le fa le ie o fa murianga le tua they are coming your way o umal time lo polonga o umal time lo sai tia but extend ma mafo ile mana ma le power lo tua fa mai le tua lo yo lima fa murianga ele tinale fa mai le tua ngar power au me ngar le lingi al suau ai mai si vai nga fakakia mai fangu fakakia mai containers nga le lingia family nga le lingia netai say you have the blessings of God mai falo fakelelo for ie ma fa le mana o lo tua le tatu te ona ye anga le containers ka mai tinale ele lingia ku swa uma asa ku me uma
God wants to fill every part of your life with His blessings. Mga whakelelo wharia ia onga ili miti whamurianga le tua ia te oe. Amen. We have what we need inside our tent. O iai whamurianga me I to tono no wharia, but it's up to you. O oe. Mai mkwai whalo whakelelo wharia. Stop waiting on God to move before we move. When we move, He meets us halfway. Draw nigh unto Him and He will draw nigh unto you. Tatou whara talata atu ia te ia. Ona whara talata mai leo le tua. Kangoi whakakainga wharoro whare ie. Po whese me wharoro whakaro. Wharoro anga pongi. Wharoro lau turiwai le tua. I say, so mai le tua and meet you halfway. Ko ilo o whamunianga ngā peisi kei mina kangi mai kuriwai le tua e le ngalo. God will never forget your tears. Ke rangan manga yo me your tears. Iau, e sidia ke au sa ili le tua. When I have tears in my eyes after searching for God, it will always be tears of joy. Ai pangare o te me o mai tears mo le mata e whai mai o tears o le whango ngoa ma le tinga ai sea e lo le leia e le o lava kosonga o le i e ka whare Family, it's time to extend koso. Whalo pui pui o lo whare ie. The little that you have, o le lai titi ma ngā menga ia te oe, kango rai tu iei ma le tua, se I whalo e le tua, se I au ma le tua langa, with the power of God, we can extend the size of our tent. Longa lua whamai, aua e te whaai titia, do not hold back. Oh, sorry. E alanga hold back kako. Anga koso kuar whale ia ka oso mai singa. Singa ka mai saviri e whamai, oi soli. Singa ka mai makangia. Singa ka mai mea e pasi mai. Wa ka o fia, le extension. Le isi mea kako e ka o fia I kako. Mai le tu aua te whaai titia. Do not hold back. E ka o fia kako le fefe. Israelu le nga o fa ta fenga ma fa fika uri. O le angoango ia a e o ngi fa fika uri e o ia. La ke pupula kwa la fai mai fa makalanga. E sa la ukar. O isi hoi kai e fai mai ka fa makalanga ia ki o inga ia ma la ko make sure ia la ngonga o e. E la ka mo fa fai ka lo loko. E le ai ama stangata e alu ngi mo ngi fa fita uri ai fo I mai fa mai kwa I o fifia ia o fa fita uri. Le hai, e fōi mai a ma le loto ti ngā, ma le loi mata malingi. Ai sa, so o se si e ngi whawhi tāuli. E le se mea le lei. A le wha mai le tua ngi kai au, o le a le mea ngai e lau sawaringa. Kango e mo koi whalo, aua, don't hold back. A e se whewhe se mea ngā oi ati tātou, don't hold back. Lai au whaatasi tātou ma le tua. Mai le tua ia Yosua. Se whalongo mai Yosua. O ke lei whayaku fo ia ke oe ke whamaros. Yosua kari whai aku whake oe te loto tele. E arang wha maile tua ia Yosua, ia e loto tele, aua te whewhe, aua te matau, o wawa o Yehova loa tua, o te ia te oe I me uma. E le tu la fo inga oe, ai lai ke whalo, mai e ka mo whai mai, don't hold back, o lai sila maile tua, ma au whatasi oe ma le tua. Ke alua kui lesi mea ke kalangoa ku, lesi mea sa le ma whai, ai ke kalangoa ku, ai karimanganga, ioe. Ai sea, langa lai mua le tua ia ke oe. Ai kango e kui le tua lau tau sanga malo ona pongi kui le tua. Ke alua ku sa e le wha apea ke mawanga luenga. Ai ke kei mako ai kei a lenga kanga maringa luenga. Ai whaifonga ke le kongi. Ai sea, wha mai don't hold back. O e te whai tia whamunianga le tua. Because it's time to extend lau tento. Kei mi o whamunianga le tua ia te oe. Via leri ona o le whewhe tātou te lenga I oia il tele o teimi. Anga whewhe, anga mua na whewhe o Peteru, e le maua ia sa wawenga o savani lungal sami. Amen. Anga o au la grandson ko pole ala unga tupulanga. Me le sisir ko aingang savani nga o whaastoe alang savani lungal sami. I say, it's a miracle. Anga mua na whewhe, e le savani lungal sami. Anga mua na whewhe o so o Yesu, e le ma whaina tau tala I upo re tua. Anga mo mua whewhe mai anga le lala. O ao, li manga re wha ngoka le mea, ai wha whenga o kaukala.
O au foi lengo nguku fa kolu lengo pepero fa kolu fi sidi au ya fa Peteru ku sai anga fefe Peteru fa fa kolu o tinailo o ni fa ola ai unga kamaronga o fa unga le tua fa mai le tua ya Peteru don't hold back la unga fia fa ora inga asa ele peisi lunga melenga yai ma savali me ele peisi lunga tinga ele peisi lunga fa fitauli ele peisi lunga se me se ai mai le tua pira extend low tent. O le au onga funga mo tātou e kāre si ma tōna ngarua ngā rea tua. Ai vai ko wha mungia inga skanka whapea. Soli. O maa mungia le tua le leanga i o leo langa. A rea kei vai luas futau sanga taluai. But today he's a changed person. The lady is a changed person because they've been stretching their tent for 20 years. O nai na kosa ma whalo ma mai whaku laika usika i le tua. Au al kao fia le kosa ngaro whare ie. Whalomo mai tau se o whamruia. A rai ko ke vai a ka kouwha mai. O le leanga i o leo langa le luas futau sanga taluai. It's a big lesson for us. A whai o whape ngalo ma wa whau sisi ngaka ko whaku eke o ngi kai au. Extend lau whare ie. A rau ke le whare ie. Leska ka ka mirimino mai. A rai ke kukua i rungo o le piko o whare ie. Ei ama sau mele le o whare ie. Praise the Lord. O le fefe ngā anga mangu malo le fefe ke longa laka le Nelson Mandela. Sau ka malo e ku whafo ngau mahangalo mai. A ka ngō Mandela ang whape o ke fefe ka kala ngō ngoro fefe. E le mawhai ngō uloa ea uwha mahangalo ma lesi tangata. Ai waira le move le tua i kongo le tunu. E le pese me lungo se fefe. Ai me le tua. Don't hold back. Family. Don't hold back. Oh, ke fefe se mea au whatasi ma le tua. Share the goodness of God. It's your time. It's your generation. O le ke mire kako ke iai. O le ke le i o avangoa e mwhainga share ai. Mwhauna inga lista ngata. It's your time, it's your generation. But I tell you what, while you're on your watch, I like umai le tua le avangoa e tue. O le ke le fu ion kaka o le ka penga e o le malaia. Langa ere o tā pena e sa ungi latu sa walinga ere tua. Lua aua te whai tikitia, do not hold back. Lona tōlu whamai, ia wha umi ina o maiha. Lengthen the ropes and the cords. Ke langa rin mo whare i. Masangi ma koko inga ia kuit whare i. Ai kango e kuit whare i. Alu whapet whare i. Ai whai mara maia koe kuku ia i. A ole i makangi ngā ngeiwo le lea ro whare i. Ai sea, langa le whare ia le alu i, ai kuku ia i le maia ngongo ai. Ai kango la e whau mi le maia e ku whare ia, ai ngongo a ku i le pou. Ai vaire me mo le solid, e fiu le makangi e rue, ai maua whare ia. The longer the ropes, the longer the cords, the more powerful your tent will be. Whamele tua, whau umi. Whau umi mai ana ka o whero whare ia. It's a power of strength. It is a sign of strength. Le ubio mai e ka o whio whare ie. Le teimi le soifuanga. E le vai taulo soifuanga. I kokongu o tunu ua me se Arabian countries. Ke la kraka ngofu whare ie. O le mea ngai loa ai. Le leo le tangata lenga whare ie. O le mausali o whare ie. E loa le mausali. Le mamao le be. E ka i ngongoa mai le rope. Halu whapea. Ai kua whare e mkoi mausali. Mai le tua, saia, whea kurongu, whau mi, strengthen, whau mi, le maianga. Ropes bring strength. The bigger the tent, the longer the ropes. O le ke leo lau ta penanga, ma lau sa iri le tua, o le umi whunga, whau umi, lau ta penanga i le tua. O ke fiu ngō fie, whau mi, Vau mila uta penanga. Hallelujah. Benga alang e kuai mai le loko. Fuka e ala e whaala ka le iwa. E ela u alama e kango ki. Koe ala la unga mai o lau alama ia ke oe. Lau e ea la ua kau kau kua pea ke usika i le alama. A rara le menga seki ai. Rara le menga ki ai. Extent. Whakerelo whare ia e tua le netau sanga. Lua awhe ma lua sumal tolu.
Whapea bai fo ngi kai la vo ko fa mai fa au me la ole kuai me le lo. E ala ko fa ko me la ngare ko ki kuai me lo. Ai ke le kuai lo ngoluanga. Wa fa luanga la ko e kuai so. Pule ino e pule. A makan kala ngo ka ke oe. A makalonga la ki kilo malau chen malau fa ia fa fenga ruanga. Mai ka winga lo e se me ko fa fenga ruanga. Ai ke manga ngawa, we want to look good, we want to feel good. We want to have a good name. E te tono ngaruenga me whapenga lau savalinga le tino nei, whapenga fu lau savalinga le tua. Prepare and prepare well. Ia le li. Wha umi mai e malosi ai. Wha umi lau tāpenanga e malosi ai lava tāpena man me muri. Wha malosi au whao. E sa o me ngau kusera. Wha mai wha iunga wha ipunga wha. Ma ia malolosi au whao. O whao ia wha mai ei le kuspaia. O meu steaks, o meu wha eko kui lalo. Wai le eise au ngā ore umi ole mai ore ka o whiro whare ie. Ai kui e kungan whawe ngau ki e runga. Wanga sawa sawiri pe ka alo ka meki ra kuala vea kore maia. Sau whapea ia mea kuku iai. Ia vai kungu wa esen me wanga i eno whare ie. Lau sa valinga whare nganga whamai. Kuku ia lo loko ora whainga o steaks ie lalo. Ia lo loko kuinga i lalo. Ia lo loko ia mau i lalo. Go deeper. Family, it's time to go deeper. Kako sa valinga i le tua. A whainga whalawe lawe le ki a polo malawe la vea i tato olongo inga. Lai lunga le levo whenga pa le pefu sa viri alu. Ia a whainga fwoi ta ua. It's time to go deeper. Kara liska maa longa mai sa au rai kiki. Oro fie o ke au me papau. A wo ongi ngu makua. Oro fie o ke kofu me loko. Penga umaka ko. A kako ave kako whangalu swimming pool. Ave me pa o ke ua whainga sisi. Au kako mako kua ro. Ma ngai e monu me loko. Family, it's time to go deeper. God is calling you and me to go deeper. Lau relationship ma le tua. He's calling you to go deeper. Not cheaper, go deeper. E leo re alu tau ngō fie, par whengo fie lei, o le alu le loto. Be committed i le tua. Kango lau kuspa ia ngai lunga le shelf. Kango iai. Ka whapera ke lor mera iai. A mai lalo, kafi e se le pefu, whai lau tuspa ia, o ro ngoa leo ngaru manmana, o ra o whai tawina oe, ma whao ngā ina oe le nei tau sanga. Ta talo i lau atua. O te wharango lango le te talo a lo to lua po lo tamā po lo tina po reisi. O te wharango lango e lau turi vai mai le whare langa a ongo pisi au le kuri vai. O longo inga ua misi oe pa wharango lango mai lau kakalo. O ke le wharango lango o ke oe lau kakalo. O te turi vai a uia e ke langonga whamai le upunga whare le whamai. The more we go down on our knees, the more we see the blessings. Mai tātou te le sā ili le tua seisi mea, ka kou ke sā ili lea tua i lunga o tātou turi vai. Toanga e te talo, toanga e ana pongi, e leo i loa koe seisi po e anga pongi. Langa pongi e ke whaia e oe i le melilo. Praise the Lord. Tā pena wai le tua, get to know your God. Mai tuspa ia, you need to love your Lord first before you love your neighbor. Ar kam whaia ka koe alo rofa o mai istangata, ai su e kongor whare ie, i tātou sāwaringa i le tua, e le aima sa rofa i le tua. Wha mo mua lo rofa i le tua, ngam whairenga e rofa i so se tangata. Hallelujah. Praise the Lord. May Yesu, follow me first. The follow me comes before you, the changing of the world. E le mwhenka kako avea kako ma kerusiano ma tangata e whaia le whina ngalo le tua, tau te e whaia ngaruenga le tua, ai tātou rei muli mua e le ana ngaruenga. Lenga tero teipi o tātou pisi ngaruenga le tua, a wangalo e te tātou le ona ngaruenga. Tātou pisi te tonu ngaruenga me tau te whaia tiute, i te tonu le kare sia e whamul mole, awan e ngalo ya te tātou e tauna whamu mua le ona le kare sia. As a church, we are committed to living Jesus more, getting to know him deeper. Ya commit kako ya sili lo fia, malo lo Yesu, malo faola, ile neito sanga. Langa e alu ara ma losi ara raso I fuanga uma, au le lo fomalanga leo le tua, e tu maupea. Vieleli il netayao.
Mai ia whaatele, me tuwailo whare ia, you must enlarge the place of your tent, whaakele. Nunga lua ngofo le makoa I extend, stretch lo whare ia. Whalo pui whakele. Aua le whai titia, do not hold back. O uma, o reua mai e le tua, tā pena le tua e mai ana whamurianga. Malona nuu malana whanau, it's more or less, o le tua o lai sa ili mai, po o whea ele loto o tangata, malana whia mafuta ia te ia. God is looking to that relationship this morning. Hallelujah. Seli ingan mako ingan whaelau kana, soli. Nā me ki ko anga I kakalu. Ke ila le ila. Kia kuro kala lai loa o le whawhiau mai. Wa fi siri whapenga pasta o whaku. Ke ko anga I kakalo a o lo langa mako I mamao mareli. Family, o ngi whase inga tato mawhau. Malikusia Isaia. Ea vea tato wa miuleanga ma tato wanga sana. E vea ma vā pupuni o tato sāwaringa le whaafofonga mai le tua. Kau ke whiwara ka karoku, ka penga mo moro whare ie. Extend. Whalau tele. Don't hold back. Whamausali. Whamau lalo whaile loto. Ai se I whamluia mai le tua I ati tanto. Don't bank on the challenges. Maalie makarangoang po maumatina mal whanau. Last year lenga whailonga I le ongos fulu si o tōlua. Lau mana mea. Ai whaifonga le ongos fulu. Kei mil kōwiki. Loka ma whare inga. Su e kunga whare o loa. Ka pungi ma whare o loa. Su e kunga le pusa isa. Ai kalo mai pusa isa. Su e kunga fulisa. Ai kalo mai piko I lalo fulisa. Ongos fultau sanga o si o tōlua. Ai whailonga I le ipuki. Ma toast. Ai o ngi kausanga. Revaso le la sau e whailonga I lo ongos fumalima. Ai le la oye. Ai le whio sa ungi mo ngi makangi. O le mea makikari e. E umalesi mekele. Nga whaapeu ka fia le ukau mua mai toa file mua le lalo langi matangata le kōwiki. Arua umal kōwiki. Ai la oso maingi makangi whapengi. O lolo vaia whawhia o ki langi leang whailau tala raso lea. 51 years I have lived in Mangere in Auckland. Lima sultasi tau sanga kalungo sa mai Samoa. O ke le iwa ai whapea o lolo vaia o ki langi. I le whapea lai le I kupu mua. Al suya ingol so fuanga ngai me a o la ia pe o la utala po le toast po le ipuki po le makangi po le kōwiki o le lava savalinga o to tonu I o lo ango I ai whamanianga le tua langa ai sili so sesi o tatu e kale sia ki ngofo I lalo malua shea makalkalangoa ai loa rare ma nei al tangata le ke le longa whare I. E le kai ngai ngofo ko I lalo lau mai loa le angoango whawhika uli. Al tangata le koso, ma kui, ma whamau, ma whalo pe ngof mai le tua. E kala ngoa kolo e sau ngā re whamurianga, because a saolo focus I le tua. All you will see, po le ale kele le whamai al kōwiki. O le ale kele le whamai, ia le lau whaiaku. Lua afe, lua sfulu e o mai lava nge alu al kōwiki. O le kangaka nge kaukalaku, e le I mai whakasir kōwiki. A o le si vaenga le whamai, whailau test, e umang whailau test, aku whailau ku test mamai. Umama lolosi, koe whai, koe mai, koe whailau test, ele ai, koe aku whailau ku test, koe mamai. E mamai solo ai ko kongol mako whare. Ka milo mea, a lai malo alo whare I le tua. Ke rau whaku la e le angal sa walinga al vaenga lea, a ele ai. Aua le avea se whawhita uli, ma se me sui ai lau focus I le tua.
langa o le atua manuia. Whamai le atua, Isaia whailongu. The hard times are over. O le tawhianga lenga oe, papero ngia lai mamao ai o, a le kaimilengi, o la o whaamanguia i lonu, whalo lore whare ie. Whailoa toai o oe o le nuu o le tangata, a inga whamanuia ina, o oe o le tamae whamanuia ina, e ma losi la walu le atua, koso whamaloro whare ie lau savaringa le atua, ko kui lalo au stakes le swafo Yesu, ia veo e matangata mausa li, a va aia tu tangata ia ke oe, peo lau kalalenga whaiaku, o oe o le tangata savali, whao la inga, e alanga, le leilo savali, le leilo wa ai, se leo wha peo le kele o me ia ke oe, po le maa losi o lo loko le ai, ia i lo o oe o le tangata, whao la ina, ana nafi o whare tonu, o anga sala me ngang o whaia, ua mamai le toto Yesu, le tatou te whamanatu nei tai au, le eise me koe popole ai sa lango le atua e whamaoni, e le whaima, e le whamangalo e le atua mai, e le aila ngao le ngei e whamangalo i kai au le ai, whamangalo whamama e le to e manatua e le atua, au whaakula i lo whangau man mako ainga, a savali o oel ngā kamiro ngea. O le winga lo whamatalanga, e le fua i au kupe, milo ngea la, milo ngea whamunianga le tua. Milo ngea le whamalolonga, milo ngea le oli, milo ngea le saulotonga, a sao loko mai le oli e le fua rau fia e lau ko ngai pia uma loko. Waki ngare maa ngai o nangko loko ngi kaya. Awa kura, ai kuia kura whasikalo malo so leo ke ofo ya ke oi lewa ngai ala ngi kaya o ani. Ai re ngā maka le whasikalo leo vela. Koe mahu ia, koe mi mingi alwhali ia list tangata family. It's time to extend your tent. Koso whamalosi. Tūrunga whamau lei. Mele tua, it's time for the blessings. So time i whamanianga. Whamanuia le tua le dato ainga li tai au na swafo Yesu. Amen. Kako worship team for a moment. Si, me dato lau lau al whamantunga wa moli koesi. Ia lele. Katu sauni ni tai au sauni ngon whamantunga. Au te mana oi koe soe whalau tusi, whamane morea. Tātou tusi langa whaitau. Koe soe whalau tusi, tanga i whole whai upe tonu. Tanga i ane whai upe tolu le, tusi ngā isai e 5 sumalwha. Le lau whaitau ina atua. Ai kango e whalau kele lau whale i e malau tente. These are God's promises to you. Polo misira le atua i atua. Whamai, o wae o Sofia le tua pā i le tūtau matau ma le tūtau ngawale. For you have spread out to the right and to the left. Whamai, o lau whanau fo'i e whai mō lātou tofinu ese. Your descendants will dispossess nations. O longo inga yaku lākou sui take over i ngu ese. E ai nāfo i lātou o a ai tufua. And they will settle in their desolate cities. Jangan mo city ai pole nuwa ka o desolate city. O le ngu ufo i le ase sen o ngu ufu ai le fiango voices. E alanga le fiango voices. Langa e ke le whawhika auri. O risi ngu whapenga e. Fo i le vai. O longo inga i le mea te tō. E le o laingi mea le o lo inga le o laingi la au mangi. E le fia o lai fo iskangaka. A wai le o lai fo i mangu. A wha mai le tua. E ai nā nuu whapenga. E au whanau.
God will transform a desolate land. E fesu ia ele tua le ngu male lau ele o laingi mea. E vea ma whamanianga I lau whanau. Ale mea tau e whai. Whakele ka whare I. Langa, a o ke le lo whare I e alanga ke le whare I e whai ngaka. Inga ia ko o kele ngaka I ofi e ko kongu. Amen. A o whaina lo whare I ma extend lo whare I. Guess where your kids are going? O rai lalo o a paau ma lau whaman malunga I ko kongu lo whare I e whalongo mai lau whanau ia te oe au e tu whatu mai e tala noa atu mai e whamalosi atu mai e te talo mo I lātou o roe e ana pongi nei loa e lau whangau e ana pongi e te whamanuia atu nei loa ke whamanguia a uma tu e mai tu o lau whangau langa o ke a vea I nuu o mai e spread aku lātou to the right and to the left o lātou e aku they will dispossess nations o longo inga e o aku koe a whamai le tua ngango ako o lo whangau le ngu urea laku me le tua mai o kounga o ese ai o mai ka mai kia take over le ngu ai sea whamonianga le tua le tangata ngofo extend langa whale ie malesi mea ngai whamai e ai nā lau ele desolate ele tūfua e tūfua e nuu langa I le ese mea o lai ai whamai le tua o mai lau whanau e ai whaai ngā le nuu lea ngā o kau ngu o kā lo whangau ola lau siusi ai sea o le atua I ai le ola o me uma. Those are the promises. E extend o e whakele o e lau whare ie. A whai o oenga I sau whanau ne walo, watch out, kari kongu I lau kala le whea koe ake oe. Wha maoni o e le tua, whakele lau whare ie, and you look out for the blessings a le tua I lau whanau. That's not an accident. E leo se me kupu whafua sei, langa e le pepelo le tua. E halanga ngā manguia lau whangau, e le aia maska mai kiki e le wharonga ka. But you just gotta look out the window e wawa aile lau langi, se e le se wharonga ka, mea ngai kupu mai lau whangau. E manga o a kako ia se lau pa se nge kako whangau, but watch out, e le tu la fua ina le tua tatu walo ma whanau. E whamanuia. In other words, e guarantee le tua blessings, I tātou walo ma whanau, ai a mata mai a te oe mau, whalo kosol whale I e whakele. Ia ofi le sianganga lai ngā lala I te tonu o lau tāpenanga. Ia whamalosia I le sangata I le vai mai lau au nanga I le tua. Tāpena mo whamanianga le tua. Hapa tātou tū lai mai ni tai au whamanmore. I just want to give this opportunity for anybody that needs prayer. Somebody that wants prayer this morning. Ia I se siolo manau mia se talo sanga. I'd love to pray for you. Makako mai makako tu fatasi tatou talo fatasi. Tim, usa maskako pese, mais kako pese usus mai. Ai vatu lava none, ele tua lava no. If you are listening from home, wherever you are, friends and families around the world, if you're listening and you heard the word of God, if you need prayer, we don't have to see you, you don't have to see us. Wherever you are, if you can just stand this morning, we will pray as a family this morning for the blessings of God. Please. Happy mo ina mai ufonga ni tai au fonga. Tali so atulu mala o mai le tua le tai au.
Te minei tātou lala mai lalo tua, o le mole. Wala uina ni tātou whai launga ni sa tātou whengaruanga, tūlai mai tua whae mai toa au, ia la tau la wilu mai. Glory to God. Te mama tina so mai. Whae mai toa au, ia tātou ainga ni sa tātou ainga la wilu mai. Praise the Lord. Glory to God. Yes. Hallelujah. Yes, si tuai mai. Tuai o lumana I whaman mole. Tina, kato e kālesia, tulai mai. Sunga ia. Ma uru lem na yes, si tulai mai o tua. Si tama, tulai mai. Hallelujah. O mo na tātou whaafonga ma whanonongo le whionga le tua le tai au. La fo se mana onga ia te tātou sila fia le tua I luma lona no whali. Le ngata le tātou ainga le tai au o tātou wō. Ainga o lo mai mō mai lunga le tātou live stream. Ma le tua I tātou le tai au le tātou tarsanga o tātou sauni tu watu le tua le tātou whamoi moe. Blessed be the name of Jesus. E sere mana ia o le tūlai o le tangata e tātou tutu whatasi. Loto maranganga e tasi e mamoli e tātou mana onga I le tua. O le tua na te whawheloa I o le tua na te whamanuia. Oh, hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of Jesus. I luma le nofo ali o le tua nei tai au e pia le tatie malaya lo mana onga. Sila fia e le tua me uma. Tātou tutu lai foi ma le tātou whatutua ma le tātou taritonu. O le tua e le o tu la foina mai le tua extend ma enlarge your tent. Kei loa. I le tu mai le tua tau te whaitotasi. Tu fatasi le tua mai tātou. Ina ia make sure e le tua o manuia tātou whamoe moe. Mai ulelei e tusa malona lava whirangalo. La tātou o I le tua le talo le taia. Le tua ra mātou to mai whamalo I lo whiongo pa ia I le nei taia. O mona mātou whalongo. Mātou talia mana nganga whaaftai. Mātou tūlai foi nei tai au nisi o lau whanau mātou. Tofu I mātou mamana onga tai totasi. O e te sila sila I le loto o le tangata. Lana tā penanga malana sāwalinga. Moni au le nei tai au o le te tau o na mātou whaia se me I se whewhe mana matau. O aulo soifua o e le tua manu malo le tua whai mea mawhai. Le tua whamarolo. Talo le tua I le nei tai au I le nganga whaftai. O e te lia, o e sila sila I mana onga o lau whanau. Nei te māma nei tina o le tama matene le nei tai au so se tasi. O lo tu lai atu I lumolo no whali I te nane foi. Ma tu ainga ma wō, so se vaenga o le laulangi o lo mai moa mai ai. Ma tu lai, e te sila fia le swafa ma le ngoa le tangata. E te sila fia foi le mana onga o lo ilona loto. Mātou te tūlai e whaia le mātou whātūtua ma le mātou talitonu I a te oe. Mātou whapeatu le tua whaaftai e te le tali tuali maina le tangata. Father, we thank you because you never turn us away. We are one in your eyes and you are a God of blessings, a God of miracles. Father, we thank you that you have met our needs and our prayers this morning. Not only within our family here, but all over the world, our families and friends who have joined us on live stream. Father, bless them and meet their needs in your mighty name, Jesus. Whamanuia, whatulai, whamarolo, whawheloai, so samana onga. Awao oe lava le tua, le tali o mātou mana onga. Mātou talo le nei taia, o yatu revi inga ya te oe no lo swafa Isu.
Amen. Amen. Hallelujah. Le tua le tatou ainga le taia. Praise the Lord. You may be seated. Yeah, wala wina le tatou whainga ruenga mo Sauniga o le whamantunga whamanmole. Vieleli. Tatu sauli le tau. Whamanatu na lo whamananga leo le tua. Tā penanga ala lona alo pele to tasi na maliu mo tātou. Ia, tātou te le whai o se masaninga. Yesu ana e whetalai so se teimi to te ai mawhenu. Iau tō whai ma whamantunga ia tau. So tātou te whai al nitu langa. Whai ma le usi ustai ia te ia. O ia na tāpena ina le nei. Sauniga ato toa ma le mātango fie. Mo tātou le nei taia. A ole i, o atu hol tātou Sauniga le whamantunga. Ia, e mantua ni sol tātou a kalesia. Sunga ia tanga lo whai malanga me le nei teimi. Ia, pui ma leo leo le ngata ia te ia. Al sunga ia pira usu, pira whai malanga mai. Patau nuina mai manuia. Manatua, i lau talo ni taia le sunga ia leao. Whale mai pe ona yeilonga tau tonga, ia o atu fo i masiasi. Whaftai o whamnuia le tua whamalo lo le tua whaivavenga. Ia vi ia le tua i mea uma. Alu le poto le fo mai, ngata. A ia le teimi alu lo atu uronga luenga le fo mai, a tu i le tua i take over. Ia vi ia le tua o mori mawina fo. Ia o manuia le tau tonga le tamaya le au. Ia mantua fo i pono manu whalo. Le la tātou talo ia sunga ia tonga ngae ia le ngate whamarolonga le tua o al whamawhanwhananga le nganga pa ia o le tua ia la umawalu ma le whanau i le tamau o toa sea ma liu o le tamau wanu ia tainane full sunga ia liva le nita ao ia Maltina Virginia le nganga whamuisa le o le tua e teimi e tātou te mawhati ai ai o le tua ia mai amu ia le tangata e whanau noa. Ma nei al tangata nga ke sila fia langa vā ma le tua. Because we have comfort from him. Me wha mawhana whana le tua ia ti tātou. Ia wha mawhana whana le tua. Sunga liva. Ia msi o ainga ni tai au. Ia le li. Hala tātou tālo ta mai whamale mole. Wha pa ia e rā reto. Wha whitai i le whamalolonga a tō toa mātou mauai. I le tino, le loto, le mawhau ma le nganga. Complete healing. O umona e tapena, e le tue isi si taulanga. Pau ale mātou ngā le whamanatu ma le whiwhia le nei tai au. Whaman more whapa ia e ilo swafa Yesu. Tainane fo i le ipu le whatu soro toto. O le toto lea ma le mana. Ua mā ngalo ma whamaina i tangatanga sana. Whapa ia e le nei tai au ilo swafa Yesu. Amen. Umona whaia le whaftai. Tango Yesu i le tāreto wa ia tofi malana whetalenga. Ia utou whaia ma whamantunga ia te ama. Pena fui le ipu, whengenga fōu ilona toto. O Yesu lava, o ia lana whetalenga ia tātou whaia ma whamantunga. Wan mole a maua ni tai au tāu si tātou talia whatas. I ia le ringi. Ole na mali
lili. Olo tutoel dato a reto mala waina le taiao. So e falua tulo manaonga. So telefoni sel dato e kalesia elio. Awai mal le taiao mantua so se tasi te manatua. So e batu falua manatua ilau te talo. Praise the Lord. Tu sauni te lia le nitai au, me ngata le fatu solo na tina, fatu solo toto Isu. A oma ia, a watu sau whaftai a te ia le nitai au. Hallelujah. Mai polo, paualea, le ia se si meo te mita e ngā le sa tauro. Ma o lunga ia le vaai a le apostolo, e le sa tauro lea ngā whasa o loto ia te ia le maliu lo nari. Pena fui tātou. Aiaia se me tātou te mita ni laulanga. Let it be the cross. Ia vea o le sātauro o le ala e le Sauniga ato toa. Mo e o ma o le saulo tonga ma le whama maina. Whama lo tau iwi, whama lo tau le nei taio. Whalau tele lo whale i e le swafa Isu. Na tātou talia le swafa le tua le tamā, le tua le alo, le tua le anganga pa ia. Moli e tu leo sau whafta i tātou talia. Seleu so mai lau le tata me fa.
Aua lava nei whai titia lo lava vi inga ta mai. Ia fo I se tāpenanga lau whanau I le nei taia. I le whai titia lava lo vi inga. Ka malo le tua I lau whaunga marau mana. Whaftai ua e whamanuia e la tōpio na mātou tā ua I le nei taia. Whaftai le mawhana whana lo nganga pa ia. Pai maru mai o mātou tangata. Peo ne inisi o mātou mātua ua toa sea. Mai talo nei tai ao mo taulanga mas fulua I lau e kalesia na oina. Tapa ia, fua I lau whanau, mai se fo isfulai. Whaftai wha au mga luenga ua e whamanuia I mātou malanga tupe. Wale au onanga ia te oe, mai se fo I le hatina ino o mātou ainga. Ia oe ono Yesu. Amen. Tātou alala mai lalo, whaftai. Ia, o tuti me uso mas kako pese. Mai lunga uso is kako pese. Whai ui o tātou Sauniga, ia. O tu reo tātou forfolanga. Praise the Lord.
Hallelujah. You may be seated, church. As we now to Hallelujah. Tatua mai fai uno na tu maftanga ni tai au. Ia le li me uma. Malo tu da tu worship team ta pena ino vi ingo le tua. Ja, if ni so to awe le of no li tai au no. Call for fu se I mai ta penanga mole. Morning la ta tu cyclone ya e vi ia le tu lo. Ma o lunga alu vi inga ta penanga me uma fa malo tu da tu ka le sia fa malosi. Tai foi fa madue hola tu e tatu ainga ma wo fa Sauniga fa tasi me tatu lungo live stream. Yeah, tainare fo sunga ya liva. Siona ainga ni tai Eugenia, yeah, it's great to have you in the house of God. Te mi fo joy te liwa tu ya fa madue le tua. Madue fo le tua sto ainga ia I pe fa ma fa fananga. Ale nganga pa ia o le tua o no la pa ia le tua. E o lava ya tatu tu langa uma nei. Ai e ser mana yo le tua peru po le tua ni tai ta tu te mo ai to file mu ma fa ma fa nga tuna nga uma ia vi ia le